Почитувани, добре дојдовте во уште едно издание на Патот до успехот. Екипата на телевизија 24 ве поздравува одовде од Белград. Имам чест во оваа епизода да ви ја представам приказната на Јелена Жигон. Актерката која што зад себе има неверојатно искуство, огромен број на театарски и филмски улоги. Јавноста во некогашна Југославија ја памети по серијата Жикина династија, се разбира најмногу по тоа. To se zove koincidencija, pa sam na vas mislio prije nesuđena. Zašto nesuđena? Ima još vremen. Актерката Жигон после 20 години повторно излегува на телевизиско интервју. Јас сум Мишко Иванов. Ве поканувам да останете со телевизија 24 и да ја слушнете животната приказна на Жигон. Каква чест. Добро ме најдовме. Драго ми е што прифативте да видите дел од I meni je drago, Патот до успехот. ste iz Makedonije čak došli ovamo. Ja, baš mi je čast. Ова е вашиот дом? Da, Домот на Кригер. da, Kringer i to što se i rodila, to je da. Овде се родивте, Да. можеме да влеземе да ја отвориме Како да вашата не, приказна. изволите. Многу ми е драго што колку после 20 години давате Da, интервју. da, to je tačno. Забавно. Prio kad se kuca u oči se gleda zbog odnosa, a i radi reda. I kad me tako gledaš, Prio, meni mi dođe, ne znam kako da se odrazim. Kroz mene prođe neka ofanziva i prosto bi teo da jurnem na bunker. A ja vam ličim na taj bunker. Ma prđavu Prio koju bi teo da osvojim s teškom artiljerijom. Jedna pesma za nas? Kako koja je jedna? Samo moja. O jelo Jelena. Jesi li skoro ljubljena? Господја Жигон, благодарам што не примивте во вашиот дом, ми направивте навистина огромна чест. Meni je zadovoljstvo da ste došli. Иако трептев дали ќе го прифатите интервјуто, особено што, како видите, 20 години немам дадено Pa интервју. ne volim nekako da pričam o sebi tu. Više pričamo o sinu, slikaru, Ivani, glumici, reditelju. Tako da ne volim, ja sam nekako povučena i nikad nisam volela intervju, ali volela sam da radim i to. I mnogo imam lepih uspomena iz Makedonije, jer sam radila tamo 3 filma, ja mislim. Па имате и Републиката во пламен, тоа Da, се to се je baš култни македонски филмови. film, to je makedonski film. Dobro, tu nisam igrala glavnu ulogu, ali sam tamo radila, u Skoplju smo bili za obračun, drugi deo Kapetana Lešija. I radila sam jedan film vrlo interesantan, Divlje seme, Kokan Rakonjac je režirao i tu smo radili u Kumanovu i isto u Makedoniji smo snimali. Da ti nešto kažeš. Ćuti i spremi se za put. Ne mogu na drugom mestu da živim. Ne umem. A zašto si me onda pitala? Hoću li da budem tvoj čovjek? A? Морам да ја прашам како сте. Pa dobro. Mora da se kaže dobro. Изгледате одлично, им прекосите на годините, можам да кажам. И кога во Македонија кажав, ме праша кога ќе снимаш, велам Јелена Жигон, Прија! Prija, da, ostaću kao Prija, jer to su mi nekako i zadnji filmovi, to je rađeno od 80. do 90. Jedno 10 filmova sa divnom ekipom, sa Gidrom, sa Markom.
I reditelj Čavić je bio vrlo jedan fini gospodin i tako je bila jedna složna ekipa kao porodica. Ќе ве прашувам малку подоцна за тоа. Сега сакам да ве вратам назад во времето. Родени сте овде во Белград и тоа овде, каде што ние сме во моментот. Tata moj 33. zazidao u kuću. Tata Milenko Jovanović, inače rodom iz Bajine Bašte, bio je kasnije direktor Banke za Srbiju i legenda bankarstva. Eto, mama je bila, iako je završila istoriju umetnosti, u to vreme bila je domaćica. Nas smo bile 3 sestre, a mama je Crnogorka, sa Cetinja. Njen otac je bio predsjednik vlade Crne Gore i rođaka je bila, ona je školovana u Francuskoj, kraljica Jelena ih je školovala, 5 sestara, Martinović. Tako, eto, to je moje poreklo, uglavnom. A nas smo bile 3 sestre, ja sam bila srednja. Božana je čuveni kosimograf, ja mislim da je radila i za Makedoniju, za sve republike, radila je u Narodnom pozorištu jugoslovenskom. A Svetlana Ćeća, ona je bila urednik Radio Beograda, ona nije više među nama. Tako da imam dosta unuka, imam od sina Vanu, to je Vana koja mi je poslužila kao Simonida i ona je diplomirala filološki i upisala doktorat, a Ivanin sin Stefan je 5. razred osnovne škole. Tako da moje detinjstvo, više se sećam njihovih detinjstva i mojih unuka, ali evo setit ću se i mog, eto nas 3 sestre smo bile, bila je puna kuća devojčica, bilo je to pred rat, bile smo male, bilo je jedno srećno detinjstvo, puno ljubavi, uprkos ratu koji je došao, pa smo izbjegli u rušenje, ali bili smo mali da sve to shvatimo. Onda, ja sam bila srednja i uvek mi se činilo da, uvek su pitali ko je najstarija, ko je najmlađa. Uvek mi se činilo da mene najmanje vole. Ja sam se onda vezala za dedu tog generala koji je bio predsjednik vlade, bio ovde u Beogradu u penziji, u starosti. I dedu i tatu. Tata me vodio na utakmice. Tako da sam ja njemu, pošto nije imao sina, bila kao sin. Na fudbal? Mali? Na fudbal? Fudbalske utakmice? Da, on je bio neki funkcioner, pošto je bio direktor, neki funkcioner Brska i onda me vodio na fudbal. Kasnije sam to nastavila sa Stevom, voleli smo sport, ja sam se bavila atletikom. Posle rata smo radili radne akcije, gradila sam stadion, pa Topšidersku zvezdu i tako kao pioniri, znate, one radne akcije i tako. Eto, tako je detinjstvo to prošlo. I nekako sve 3 smo otišle, sve 3 sestre smo otišle na umetnost. Ja mislim, zahvaljujući jednom ujaku, slikaru Đuru Radonjiću, maminom ujaku, koji je dolazio svake nedelje, vodio nas u neke šetnje divne, Topšider, Košutnjak, Senjak, gde sam ja, to je nekad bila kao periferija malo. Nije bila tu Gazela i Sajam, tako da smo trčali na Savu i tako. I ona mi pričao neke ili crnogorske bajke ili Evgenija Onjegina i mi smo morali sve to da nacrtamo kad dođemo iz šetnje, da nacrtamo i tako je moja sestra rano počela, ona je postala scenograf i kostimograf. Mi smo to glumili i ja sam vrlo rano sa 16 godina otišla na akademiju. A sestra je otišla, ona je svirala klavir, sve smo svirali klavir, ali ona je otišla, završila akademiju i bila urednik na Radio Beogradu. Zato onako neko malo sećanje. Kažem, više se sećam sada Stefan, sportista, moj unuk koji ima 11 godina. Vana je skoro diplomirala, tako da ja sam više nekako nisam, kao da sam sve zaboravila, uvek sam u nekoj sadašnjosti, što je, mislim, dobro. Odlično je. Da, ja kradem Ivanine drugarice, pa se s njima družim. Naravno, imam i svoje stare drugarice, mnogih više nema, mojih glumaca, prijatelja, pogotovo u Makedoniji, to kad sam snimala. I tako to detinjstvu, tako, eto, to je sve bilo u nekom, mama je voljela poeziju, svake nedelje sam morala jednu pesmu da je naučim na pamet. I da recitirate. I da recitiram, kao dete. Ono kao što je radio Miša na njegov teda. Da. Kada je recitirala. Da. Jeste. I samo ja, ne znam zašto nije dve. Ona je jako volila poeziju Dučića i tako Rakića. I onda, eto, nije čudo što sam ja, ta Rakićeva pesma Iskopoše ti oši lepa sliko i te zvezde.
to je meni tako ostalo kao devojčici, tako da sam ove godine mi izašla ta knjiga o pesmama, o Simonidi, možda zahvaljujući toj poeziji koju me mama otkrila, svet poezije koja je stvarno čaroban i ja mislim da jedno 3 decenije da se uglavnom, sve sam drugo zaboravila, bavim poezijom i idem na književne večeri, na recitale za crkvu. Bili smo u Crnoj Gori, idemo često tamo. Onda sam bila u Ljubostinji, govorila Jefimiju u junu, tako da juče Adama Puslovića je bilo na Kolarcu, tako da nekako da budem u toku, da ne odustanem od svega, kako da kažem. Pa to je i dobro, to verjetno i drži во кондиција. Вашиот војко или е тој кој што ја втемелува кај вас уметничката нишка кај сите 3 сестри, практично? Da. Koje, pa kažem, ono se tako me uputio i mama je bila vrlo, kažem, voljela poeziju i tako. Tako da sam se ja između sporta i glume vrlo dvoumila. U stvari sam zamišljala da ću biti neki pijanista i tako. A kako reagiraše vašiot tatko? Tata vrlo loše. Da? Tata jako loše to primio, vrlo dugo. I Steva mi je bio asistent na akademiji. I naravno, negde na 3. godini smo se mi onako počeli da zabavljamo i tata ga je primio nekako i rekao je dobar, a glumac je dobar. Tako. A mama je znala sve. Ja sam krila od tate da idem na akademiju i tako. I to iz škole, iz nekadašnjeg gimnazije, posle drugog gimnazije nekadašnje. Posle prihvati, verjetno, sa tek na vreme. Prihvatio je tako. Moram да ве прашам како беше да се живее со Кригер, еден од најомразените личности во таа Југославија. Говорам на Кригер, не говорам на Стево Жигон. Da, i on je ostao kao Kriger jer je to tako upečatljivo odigrao, mada je on bio i Jago i mnoge uloge odigrao i režirao. On je puno, ima sve u Moskvi, ima najveće nagrade za režiju i tako ovde. Ja sam igrala u njegovim režijama Varvare, 100 predstava sa Viktorom Staršićem, Zoranom Ristanovićem. To je bilo negde 76. 7. recimo. On je bio vrlo vredan i vrlo, kako da kažem, vrlo je bio skroman na neki način, ali je velike stvari uradio. Daleko od to što je Kriger. Da, a Kriger to ima anegdota o tome. Ivana je bila devojčica i ona je najviše to doživljavala, su se svi plašili Krigera. I on se desilo da u pauzi snimanja dođe u onoj uniformi, i onda ga deca vide beže. Rezultati vašeg rada, gospodine, poražavajući su. Vi prosto niste ispunili obećanja. Pet, 6 balavaca, bandita, ubija nemačke vojnike. Upada u bolnice, a vi niste u stanju da raščistite s njima. Gospodine Kriger, ja već imam nešto. Meni treba samo malo više vremena, malo strpljenja. Ne? Evo, ovdje je sve zapisano. Ne. Oni su svi zapisani. Slušajte vi, ne interesuje mene da li su oni zapisani. Ja želim da oni budu otpisani, razumete li? Otpisani. На 16 години се запишувате на факултетот за драмски уметности. Стево Жигон ви е асистент. Тамо се случува, тамо се раѓа таа љубов. Da, ne odmah tako, posle 2 godine. Mi smo bili na Dubrovniku na letovanju, on je došao i tako smo neko počeli da se zabavljamo. Međutim, život je takav, on je, pošto je on završio glumu u Petrogradu, tadašnjem Leningradu, on je imao predvojničko i morao da služi vojsku. I onda je on išao u vojsku Mostar, ja sam otišla kod tetke u Pariz i tamo smo skoro godinu dana, bavila se manekenstvom i vratila sam se, naravno, zbog ljubavi porodice Beograda, ne bi nikad mogla da budem van Beograda. Volim da putujem, išla sam i u Australiju, snimala sam svuda. Znate kako je bilo ono vreme? Išli smo na razne festivale, na nedelje filma, pa to je bilo Pariz, Sardinija, Egipat i sa makedonskim glumcima.
iz Hrvatske, iz Srbije, da smo išli na festival u Moskvu. Steva ima običaj da kaže, moja žena bila u Sardiniji, bila u Egiptu, bila ne znam ovdje, a ja sam bio u Dachau. Jer je on siroti bio kao deško u Dachau 2 godine. I onda posle kad je odslužio vojsku, onda su mu rekli, pa zašto ste vi služili vojsku kad niste trebali tako. Ali on čak ni to nije žalio. Naučio je francuski, režirao u Mostaru, on je sve koristio, kažem, vredan je bio i ništa mu nije teško bilo. Se sećavate na prvата uloga? Prva uloga je bila, prosto se ne sjećam, to je bilo opštinsko dete, još sam bila na akademiji, 16-17 godina, ne znam koliko sam imala. Puriša Đorđević, ženu Viktora Starčića, koji je bio predsjednik opštine u opštinskom detetu. I to je bila prva uloga, to je bilo pre svih tih putovanja. Kad sam završila akademiju, otišla u Pariz i tako, a prve uloge su mi Ljubav i moda i Diližansa snova, gde igram jednu ciganku. U stvari je to prva pojava posle opštinskog deteta. I onda je došla 61. Prvi građanin Male Varoši. To je prva glavna uloga, baš glavna uloga sa Radetom Markovićem i Ljubom Tadićem. U Užicu smo snimali. Tu sam igrala jednu devojku, arhitektu. I to mi je nekako ostala najdraža, da li što je režirao je Puriša Đorđević, da li što je prva ili što je bila tako jedna lepa uloga. Lakše. Plašite mi ribe. Sa obale me nećete oterati. Jeste li ulovili nešto? Fino, baš sam gladna. I ja sam. Ajde. Tražite suve grančice. Ja vama ništa ne verujem. Znate, ja mislim da ste vi jako pokvareni. Zašto se ne naljutite kad vam kažem da ste pokvareni? Ili se bar okrenite? Zato što nisam. Znam da niste. Како беше да се работи во тоа време во театар, во југословенски? Тоа е непосредно по крајот на Втората светска војна. Znači, ja sam 60, mislim, uglavnom, da, sam išla na akademiju 50-ih i prve uloge su mi to bile 60, jer sam bila u Parizu, ovam onamo. Da, dobro, no ste ali u to vreme, recimo, od 60-ih do 70-ih sam nekoliko uloga. Tu je Obračun koji smo snimali u Skoplju. To je drugi deo Kapetana Lešija sa Žikom Mitrovićem, sa Petrom Prličkom i tako. Oni su svi bili moji prijatelji. Dragi Kostovski. Onda Risto Šiškov koji je u Jugoslovenskom igrao, baš u vreme kad sam ja igrala, on je puno mlađi, ali tako sam imala drage prijatelje tamo u Makedoniji. I nikada nisam srela posle, osim Rista, što sam ga ovde viđala, a videla sam režisera ove Republike u plamenu, on je bio naš ambasador do skoro, vaš ambasador do skoro, tako da smo se sreli, on je bio reditelj Georgijevski. Što se slučuva? Koji za ovije luđe? Predstavi si ti se bola. Izmislio da im nadam 50 zlatni liri. Kako ne? Zašto im se? Tja, branila je Republikat. Da. A zašto ne im dadeš? Kako zašto ne im dadeš? Zake se fake mortak su luѓе što se stavile главата в торба? И тогава сума ти се молам. Збор за нема. Počekajte. Najviše sećanja imam što se tiče Makedonije. Imala sam čast, pošto se već 30 godina bavim poezijom i recitujem. Imala sam čast da putujem, da predstavljam poeziju Ace Šopova, Blaže Koneskog, Janevskog. I tako da smo se družili, putovali. Radomir Ivanović je bio kritičar koji je to sve organizovao. To je bilo uopšte vreme kad se negovala poezija jako.
Danas ne je tako. A što pitali ste da kako je bilo snimati. Recimo 60-ih to je bilo, sad nije ništa, vidite na ulici snima se film, svi prođu. A u Užicu kad smo snimali Prvi građanin, to je celo u Užici izašlo. I mi smo krili, kad smo Rade Marković i ja imali ljubavnu scenu, mi smo krili da se gužva ne skupi, pa u ponoć smo slikali. Međutim, neko je provalio i celo Užice je bilo ponoć kad smo imali na tom trgu koji se rušio. Imali smo tu ljubavnu scenu, onda su umirali od smeha, zato što Puriša je stavio da bude Rade Marković manji od mene, meni je stavio neki, kako se to kaže, i onda smo tako imali jedan divan dijalog i odnos i sve to, a onda je Rade prekinuo i tražio šminkera da mu se popravi šminka i svi su umirali od smeha. Jel? Oni su to zamislili da je to prava romantična neka ljubav, videli su šta je film. Вие работевте постојано, практично секоја година или филм, или театар. Da, dosta sam u teatru igrala, ali kažem, sad mi je u posljednje vreme, onda sam igrala u Zagrebu sa Borisom Dvornikom, to smo putovali sa Žene dolaze, to sam igrala ono baš pred rat, jedno 80 predstava, onda u Jugoslovenskom, a prva uloga na pozorištu mi je bila kod Ace Ognjanovića, Kralj Betajnove, to sam igrala isto Francusku. I ne mogu onda da se setim Devojke Dragana Tomića, pa onda u Teatru poezije, to isto Steva režirao, Puškina, Donanu. Ma imate mnogo, imate nevjerojatno golema biografija. Pa ne znam kad sam to, ja se samo sećam da sam bila sa decom, ja ne znam kad sam sve to snimala. I ne znam, kad sam to putovala na sve te predstave. Znate kako je u to vreme bilo? Tromeđa. I onda ide jedan baletan, ide operski pevač, idu glumci, Miša Janketić uglavnom i tako. I idemo, recimo, u Plužine, gde nikad oni klavir donesu, pa peva, balet igraju i to. Tako to je bilo tako jedna... Išlo se svuda sa poezijom. Grmeo je Aca Sekulić po trgovima i tako, mislim. Помеѓу поезијата, театарот и филмот, што ќе одберете? U stvari, volela sam na filmu da igram i u teatru, naročito Varvare, kad sam igrala jednu predivnu ulogu, Maksima Gorkog u Jugoslovenskom. Ali sada je to zadnje što sam snimala neku manju ulogu Luizu od Vojvode Mišića, ženu Luizu Mišić, kod ovog Bajića. Onda sam za televiziju uradila, to je Desanku Maksimović, jedan dramski tekst, devojčica, devojka i žena. I to smo igrali Ivana, ja i jedna devojka koja je igrala devojčicu i to je televizija snimala, ali ne mogu da se setim, još sigurno jedno 10 godina. Кажете ми, како беше да се работи со доаѓените на југословенското глумиште? Pa zavisi, znate kako zavisi. Ima čovek neke simpatije za jednog više i za drugog, ali je meni bilo recimo to najupečatljivije kad sam došla prvi put u pozorište Jugoslovensko dramsko, da sam imala za sobom i sve te uloge i tako, ali meni je Viktor Starčić kad sedne pa me dočeka, pa Zoran Ristanović, sve te legende, Milivoj Živanović, to nisam s njim igrala, ali je bio tada u pozorištu, Steva je igrao sa njim puno. I tako, onda sam osjećala nekako tu veličinu i sve to. A kad snimate film, onda se dogovarate. Ja sam dosta filmova sa Ljubom Tadićem snimala, a meni je najdraži bio Cica Perović. Slobodan Perović, s njim sam 2 komedije igrala u režiji Mila Đukanovića, ali ne ovog Mila Đukanovića, predstavnika, nego reditelja. I to su komedije Inspektor i sa Oliverom Marković i Slobodanom Perovićem, ta 2 filma sam radila. A mogu da kažem da su ove komedije izgledaju lako. Ja mislim da je meni bila to najteža uloga. Jer ostati ozbiljan i ne biti malo glup i naivan da sve to prihvataš, da držiš jednu ozbiljnu stranu, a Site se smijat, a vi... ozbiljnu stranu, a da oko tebe se dešavaju tako malo naivne stvari, a ti da to ne razumeš. Tako to je bilo dosta, ali ekipa bila divna stvarno. Sva ekipa. Izvolite.
А еве што ќе следите во продолжениот патот до успехот. Мамицу ти ја речу. Кога се случуваше Жикина династија, бевте свесни дека се создава такво некое дело? Znate da u to vreme nije imalo uspeha, toliko uspeha. Čak su i onako malo i kritikovali to. To je tek posle došlo kao neka porodična lepa serija, izdvojila se. Останете со нас. Kada sam ja počeo da se udvaram ovoj lepoj ženi, ja sam dolazio u kuću koja ima strogog oca. Ja sam u tu kuću mogao da dođem jedino kao muzikant, kao partner u svirci i tako mogu da kažem da zahvaljujući ovom svom katastrofalnom znanju violine mogu da zahvalim što sam se približio Jeleni. A Ivana je došla s nama prosto zbog toga što nismo imali gde da je damo na čuvanje. Дома кога ќе седневте со Стео, правевте муавет за работата или? Ne, ja sam bila uglavnom domaćica sa decom, voljela sam i da kuvam decu sam vodila na klavir, Nikolu na sport, on je postao slikar, Nikola, ima i u Minhenu svoje slike, u Savremenoj muzeju imao je prošle godine veliku izložbu, ovo je njegov studentski rad Ivane, onda Ivana koja režira neke spektakle, ja kažem da je prevazišla Stevu, radi spektakle recimo o Prvom, Drugom svetskom ratu i to je tako nadgradila da ima jednu Bojanu guslarku koja je približila nekako neku tradiciju sa modernim. Ивана, ако не се лажем, отиде до Русија дури да го бара и Достоевски, наследникот на Фјодор Достоевски. Da, ona je i diplomirala i igrala idiota i verujte da je na premijeru Idiota ona je dovela pravnuka Dostojevskog. Dovela je na premijeru i svi su mu se onako klanjali po ruski. А дома со Стево правевте муавет за театар, за филм или не? Кога заврши посол и кога доđe Стево... Ne, on je voleo sport, on je trčao, plivao i kad se razboleo, jedino mu je to bilo teško što ne može da trči. За кој е био, Звезда или Партизан? За кој е навијao? Za Zvezdu. За Звезда? Ne, ja grešim, za Partizan. За Партизан? Ja i moj tata, a mali je za Partizan, Stefan, misle onako... Podeljeni smo, podeljeni. Така. Кога се случуваше Жикина династија, бевте свесни дека се создава такво некое дело? Znate da u to vreme nije imalo uspeha, toliko uspeha. Čak su i onako malo i kritikovali to. To je tek posle došlo kao neka porodična lepa serija, izdvojila se nekako, tako da je stalno ponavljaju. A u to vreme kad smo snimali, nije bilo toliko nekog oduševljenja ili da ljudi gledaju toliko. Tek kad su kasnije počeli da to prikazuju, ali mi smo išli na, pošto smo snimali u Ljubovčini, Trsteniku, Užicu, Arilju, tako da je uvek bilo prijatna atmosfera. Kako je da se raboti sa Gidre, sa Marko? Sa Gidrom je i divno i teško. Ono u kadru improvizira nešto, baci mi neku lubenicu ili Marko izmrekne stolicu da bi bilo sve smešnije. I tako uvek je bio veseo. Kakav je na filmu, takav je bio u životu. Сега читат некој интервју, Духовит, насмејан, позитиван. Не очекувавте дека ќе Жикина династија дека ќе постигне таков успех? Nismo očekivali, nije. U to vreme ne, tek kasnije. A sad sve više se nekako daje ove 2-3 godine zadnje, 4. A to je znači ta kućna pomoćnica? Znate šta, našao sam dete na ulici pa da se ne potuca, jel da? Ja sam je doveo da pomaže Jeleni. Pa u čemu je stvar? Ona je bila kod mene i ja sam je izbacila. Pa ti si imala neku staru kljakavu bez oka, bez noge, Milan mi rekao. Izvolite. Mamicu ti ja reću. Елена Жигон има снимано главни улоги надвор од Југославија.
Во тие странски филмови играв со многу познати светски актери, како што се Стюарт Гренджер, Патрик Каргил, Род Тейлор и други. Radila sam dosta u inostranstvu, u Australiji 2 filma, to je bilo onako, stvarno, u jednom sam igrala Grkinju, koja ide da se uda na neviđeno one priče iz Grške, a u drugom filmu sam Italijanku igrala. Tako da sam u nekom intervjuu rekla, nadam se da ćete me zvati za neku Meksikanku ili nešto. To su bili divni filmovi i to je Kinema kupila, a uopšte nigde ne mogu da ih nađem. Negde su nestali u tom ratu ili otkupila i prevela. Jedno se zove Obećana žena, to da sam igrala tu Antigonu, a drugo je sa Rod Taylorom, taj film Kino operator se zvao, The Picture Showman, sa Stuartom Grangerom, to je priča. To je Zagreb film snimao i ja sam potpisala ugovor Delija gluvonema devojka i negde na obali sam ja trebala da jurim nešto gluvonema. Međutim, Stuart Granger je imao svog scenaristu uvek i tako i onda je on razvio tu ulogu i ja sam otišla u Berlin i progovorila na engleskom smo radili i sa Batom Živojinovićem i to je ta serija, verujte da još dobijam pisma, Vinetu serija, jer to je bio Old Shatterhand, ja sam igrala Old Shatterhand Vinetu i šta se desilo, pre 2 godine prvi put me zove iz Zagreba me zove, oni imaju festival Vinetu svake godine. Tu dolaze uglavnom iz Poljske, iz Čehoslovačke, Austrije, Nemačke, ljubitelji Karl Maja. U stvari je to festival Karl Maja. I ja baš kad sam došla, bio je Miha Balog iz Slovenije, svake godine druge goste zove koji su igrali u tim serijama. A Pierre Brice je igrao tog Vinetu, on je prelep, bio i divan glumac francuski. I baš se desilo pre 2 godine kad sam ja bila kod Zadra, u tom hotelu gde se održava taj festival, gde onda naprave da daju te filmove gde se snimalo negde u brdima i tako dalje. Vrlo lepo organizovan, sve u znaku Karl Maja i Vinetu i onda stigne ja odjednom da krenem za Beograd i vidim neki plač, nešto se dešava u hotelu. Doznali su da je Pierre Brice umro, baš na to 50-godišnjicu snimanja. To je bila 50-godišnjica Vinetu. Може да ве вратам уште малку на Жикина династија. Да. Како се случи Жикина династија? Имаше аудиции, ве бара, кога го... Не, тој е редител, изабрал, редител. Да? Веднаш ја прифативте улогата? Да, бак sam videla Marko Todorović, divan glumac iz Jugoslovenskog i prijatelj, kućni Stevini moj, tako je igrao mog supruga. Onda Gidra, koga znam još sa akademije i poznavala sam dobro i njegovu ženu, Ljiljanu Kontić, koja je išla isto na akademiju. Oni su bili, ne baš ista klasa, ali smo u neko slično vreme bili na akademiji i družili se, tako da je meni bilo stvarno zadovoljstvo da igram. Знаете, зашто ја прашувам за таа Жикина династија? Затоа што низ таа серија некако може да се видат и оние семени вредности кои што некогаш постоја, денес ги нема. Da, pa jedna porodična serija, onako, mislim čak kad prikazuju te filmove, prikazu 7. deo, 3. nikad ne poređaju, a ono se vreme menjalo, mi smo se menjali, moda se menjala. Jako je lepo usnimljen Beograd i ta sela gde smo snimali. I mislim da je to dragoceno. Čak došlo doba da se ljubav proba, to je ne znam da li je 5. ili 4. U Rusiji je bio najgledaniji film pre ne znam koliko godina. Pre nego da su ovde počeli da daju. Prišlo Vremja ljubit, tako je bio jedan, vrlo popularan. Samo jedan taj deo. Дали денес таа Југославија или ако сакате Србија има наследници на еден Стево Жигон, на еден Павле Вујсич, на еден Чкалја, на еден Гидра, на една Јелена Жигон, на една Светлана Бојковиć, на една Оливера Марковиć? Dobro, evo Svetlana još igra u pozorištu, čak Vlasta Veslisavljević od 90. igra. Branka Veselinović u 100. godini. Evo, Nebojša Dugalić, pa Ivana odigrala tolike predstave, Pigmaliona, sad nešto njemu ima i drugih glumaca, onda na filmu taj Glogovac, pa onda Radoš Bajić radi te serije koje vole sadašnja, tako da mislim da ima.
Имам впечаток дека во таа Југославија некако многу повеќе се создаваше отколку денес. A pa dobro, bilo je širi prostor, više se moglo, gostovalo se i tako. Sad je to... Meni je žao za Makedoniju da sam baš bila vezana i imala puno prijatelja, da nekako nisam... Mene su prošle godine zvali da čitam, baš ta Ljiljana, prijateljica moja koja je bila ambasadorka, nekad. Ona često ide i imala neko književno veče, ja ne znam zašto nisam mogla da odem, a baš me ovako vuklo, jer sam imala te divne prijatelje. Koga bevte poslednji put во Македонија? Pa nisam dugo bila. Ne mogu da se setim, nisam dugo bila. Сакам да ве прашам, носталгични сте по природа? Pa nekako nisam, nekako trudim se da budem u nekom savremenom svetu, da nisam nostalgična. Trudim se da budem to. I vezana sam nekako za Beograd i porodicu. Imala sam tetke, sestre, sve to bilo nekako porodično i tako. Meni se sad čini da ništa nisam snimala, da sam bila non stop sa decom, unucima i tako. Zato što mi je to možda bilo primarno. Što, na primjer, Stevi, koji ima jednu ogromnu karijeru i kao glumac i reditelj je bio tako, možda zato što sam ja išla na predstave njegove, pa na predstave Ivanine, pa na izložbe Nikoline, tako da je uvek uzbudljivo kod nas jedan boemski život, porodično boemski, ne znam kako bi ga nazvala. Kako го доживявате распадот на Југославија? To je iznenađenje, šok bilo za nas, ali to takvo vreme bilo neki rat između braće, tako reći, ali najviše me začudilo, mene nekako najbliže bila Makedonija, mada je Steva Slovenac i da sam najviše bila u Sloveniji i tako. Nekako mi je Makedonija bila najbliža po mentalitetu i čudila sam se zašto nismo zajedno ostali. To mi je bilo ovako. A naravno, svi smo to doživjeli i preboleli šta možemo. Sad su drugom mnogo veći problemi još kod nas u Srbiji zbog Kosova и tako da o tome ne. За Косово пишувате и во секоја поезија. Имавте и не знам дали беше Симонида со Ивана Жигон, гледав еден рецитал кој што беше посветен токму на Косово, па прилично сте поврзани, насочени кон таа тематика, дури и во овој... Па Ивана има косовски ансамбл, косовски бошури, to su devojke iz Prištine, neki su još u Velikoj Hoči, 4, neke su završile studije u Beogradu, 10 godina i često gostujemo najviše u Crnoj Gori. I ja idem sa njima, sa mnom, to se pevaju pesme o Kosovu, govori poezija, tako da, a eto ja sam tu više zbog Milana Rakića i freske, te divne najmlađe kraljice koja je sprečila jedan rat. Buca Mirković, čuveni književnik, s njim sam, on nije više među nama, s njim sam počela i tu ideju i da skupljam te, pre 4 godine, da skupljam pesme i on je napisao jednu pesmu, kaže, vidim te u Adižaru, na bulevaru i tako i došli smo na ideju da predstavimo, to je freska, da su fresku oštetili oči, a nisu kraljicu našu, najmlađu i najlepšu. I onda smo došli na ideju da bude jedno, a pošto mi je unuka nešto bila i najbliža i najlepša, ja sam njenu sliku. Evo. Da, to je i ova naslovna. Da, to je neka reklama. Inače, ona je dobila svoju zvezdu, 38. I ta čuvena Rakićeva pesma i Desanki nekad bar ne bi bilo od kamena, kad bi se mogla na nebesa vazneti. Кој влијаеше на Ивана Жигон и на Никола Жигон, на вашите деца околу таа уметничка нишка? Ивана е. Да, они su sa svim, Nikola je... To беше нормално затоа што растат покрај Јелена и Стево Жигон, или? Da, a ja mislim da su oni se oslobodili toga, da su oni svoji i da su oni veliki. A Ivana je, osim što je glumila stvarno sve što od Lady Macbeth do Desdemone do u Narodnom pozorištu Pigmaliona i najvažnije Idiota od Dostojevskog. Ги одигра она некако Moj sestrić je govorio ko mali, neću, tamo je sve do Dostojevskog. Ги одигра некако Ивана сите улоги, ама тоа ќе ја прашам Ивана, уште како млада ги одигра сите големи Da, vrlo mlada je počela i u Moskvi su recimo gostovali sa Galebom, Steva je režirao, dobili nagrade tamo.
I tako da, i ona sad se, naravno da igra, ali meni je žao što nije igrala na filmu, ja mislim da ja nisam tako fotogenična kao što je ona. A kako reagira Ivana i Nikola dodека вие снимавте? Pa bili su manji nekako. Nikola je bio očajan kad je bio dečko, što recimo u tom Vinetu, u toj seriji sa Stuartom Grangerom, on je skoro plakao, kaže, pa ti bar da si indijanku igrala, kad nisi kaubojku, nego igraš bandita, jel Bata Živojinović i ja smo igrali tako neke, ja razoružam nekog i tako, i igrala sam i u nekim Supermanu. A Ivana je uživala, ona je kao dete isto snimala i kod Pleše, kao devojčica, nekolike uloge, vrlo uspešno. Onda sam ja vodila na snimanje, to Geršla i... Вие влијаевте на нивниот избор да се одлучат, што ја знам, за глума, за театар или за сликарство, или самите одлучија? Sama. Ona je, znate kako, ona je dete koja se ljuljala kad je Steva režirao Otela, ona se ljuljala u toj ljuljašci, pa ona je išla na probe i to je njoj ostalo, tako da se ona opredelila za glumu sama. Niko je nije potpuno sama. A Nikola bio je na elektrotehnici, onda naš prijatelj iz Dubrovnika, Milovan Stanić, veliki slikar, i onda je Nikola s njim i putovao i tamo radio u Dubrovniku sa njim i otišao na glumu, na slikarstvo u Sarajevu 1 godinu, posle završio u Beogradu i tako imao neke vrlo uspešne izložbe. Во Белград. Стева je govorio da je on najtalentovaniji u porodici. Да? Бевте во Белград кога НАТО ја бомбардираше Србија, живеевте овде, така? Да. Знам дека Ивана, мислам дека и читаше на Da, ona je bila na mostovima i tako, i mislim, govorila stihove Dobrice Erića na mostovima i tako, prkosila. Pa onda je ceo svet izašao, pevalo se. Pa dobro, poezija se peva i svuda, još faraoni su se okružili stihovima da bi otišli u večnost. Верувавте дека е можно на крајот на 20. век да некој бомбардира некоја држава? Дека НАТО може да ја бомбардира Србија? Ne, naravno, to još ne može da se shvati. Još uvek ne možemo da shvatimo, ja bar. Da neko može to da, ne znam. Во овој дел од разговорот, бидејќи сакам да привршувам, да ве прашам, ги изгубивме вредностите, системот на вредности денеска и некогаш? To je teško reći. Meni se recimo ne dopada ta neka beogradska, što ne mogu da kažem celu Srbiju koju sam proputala, gde ima divnih ljudi, talentovanih, poštenih, pametnih, ali neki krug Beograda, neka elita, to nije ono što je bilo ranije. Da. To su neke lepe devojke i neki, nema takih umetničkih, kako da kažem, na televiziji nekih, mada se nađe, ima i dobrih programa. Ne mogu da nešto kritikujem kad nije sve tako. Не да критикувам, имам впечаток како денес да луѓето не знаат што е срам. Da. Sve se ide dalje, da se bude što poznatiji na neki način koji nije umetnički. To je problem. Ali dobro, to ne mogu, to je moderno neko vreme, ja ne mogu da kažem, rasla sam u vremenu kad je pozorište bilo svetinja, kad Milivoje Živanović igrao, kad je Stevi mama umrla, on je morao da igra. Mislim, posvetili su se pozorištu nekako, cijela ta generacija. Pleša, Milićević, Olga Spiridonović, to sve su, ja sam oko Svetinje to gledala kad sam došla u te Varvare da igram. Кој е советот кој што ќе го дадете на младите? Pa savet bi dala da čitaju. Manje igrica, to govorim i imam unuku i tako, mada on iščita. Ima dece i koji čitaju. Da, no ne čitaat. Ali većina ne čita preko interneta. Mi smo odrasli na literaturi, na klasici, tako da čitaju i da vole poeziju, eto. To je tako zato što ne gazi vremето, side smo potrka po... Ne znam, meni je poezija nešto... Mislim da sam najviše iz poezije naučila. Ona je meni veća od istorije.
Jer ako vi čitate Homera, Šekspira, naše guslare, Višnjića i naše narodne pesme, ja sam više doznala o istoriji i o Grčkoj i o sve iz poezije. Zato je meni... Имам впечаток дека интелигенцијата некако се повлекува, молчи, дека на површина излегуваат најгоре што се неспособни... дели, што се дели и тоа е проблем. На површина излегуваат неспособни луѓе и дека е многу полесно сега да станеш звезда отколку во таа Југославија. Во таа Југославија не можеше секој да стане глумец или пејач или пак имаше односи vrlo komplikovano, recimo mislim da Beograd i Srbija primaju vrlo rado i tu dolaze i hrvatski pevači, pogotovo sa Crnom Gorom imamo toliko veza umetničkih predstava i tako, ali da nisu drugi tako da zovu naše umetnike. A mi stvarno, kao da Jugoslavija sve naše pevače ili glumce zovemo i snimaju kod nas i tako da mislim da je otvorena, da je to dobro, da je otvorena. Но дали е тоа квалитетот кој што го сакаме? Pa kako gde? Negde ima kvaliteta, negde manje. Во својата кариера, Јелена Жигон има снимено над 49 филмови. Таа е наградена со преку 150 пофалби и благодарници. Златна плакета на Министерството за култура на Кина, орден Njegos од прв степен на Република Српска, за својата филмска работа. Добива награда Златен прстен како најдобра актерка во 1961 година. Крупен план, признание на Институтот за филм за долгогодишна работа и придонес во југословенската кинематографија. Ја представувала Југославија, но и Србија на филмските фестивали во Москва, Италија, Сардинија, а своите филмови исто така доживеале промоција и во Париз, Москва, Петровград. Била председателка на актерскиот фестивал во Ниш во 1965 година. Јелена Жигон е член на Сдруженијето на филмски актери, како и член на Академијата на филмски уметности и науки. Господја Жигон, навистина ми направивте чест што прифатите да бидете дел од овој серијал Патот до успехот. Hvala vama, vi ste mi doneli kao Makedoniju u kojoj dugo nisam bila. Nadam se da će doći. I ja kod vas, da vam vratim posjet. Нема проблем, ве очекуваме. Ви посакувам многу здравје пред се и која е пораката која што ќе испратите ви до нашите гледачи? Gledalcima ko se seća mene ne znam. Site se Pa ne verujem da se baš svi sećaju, mladi me ne znaju sigurno, ali je meni bilo uživanje da snimam u Makedoniji. To su mi najdraži bili i glumci i kolege. I kao što sam govorila i ti vaši čuveni pesnici s kojima sam se družila. Tako da, eto, ako rekla sam da nisam nostalgična, ali eto, ja sam za Makedoniju. Добре, јас ве терам да бидете носталгични. Ви сакам многу здрави и ве очекуваме во Македонија. Да, долазим сигурно. Ова беше приказната, животната приказна на актерката Јелена Жигон. Вам, почитувани, ви благодарам што не гледавте ново издание на Патот до успехот за 7 дена на телевизија 24. Довидување.